una vez más, el escenario de la Stedbot se transforma por unos instantes en el Palacio Real, donde la reina de la poesía, la reina es la poesía y brilla el poeta. A continuación celebraremos la ceremonia del sillón bárdico, premio del certamen número 1, composición poética en lengua galesa, que en este año es dirigido a los poetas nacionales únicamente. El tema sugerido es Límites. Para llevar a cabo la ceremonia, convocamos a las siguientes personas. Al presidente de la comisión organizadora de la Stedbot, señor Rodolfo Villagra. A los encargados de la ceremonia de la espada, Mario Jones y Ricardo Iani. Al pianista Héctor Ariel McDonald. Al solista Billy Hughes. Al trompetista David Alborazid. Al presidente del Círculo Bárdico del Chubut, señor Benito Jones, que conducirá la ceremonia. Al señor Adrian Wynne Lewis, del País de Gales, quien dará lectura al poema premiado. Actuó como jurado en esta oportunidad el poeta galés Tidir Dylan Jones. A la dama de las flores, Paloma Serrano Humphreys, y a la niña Indira Saud, encargadas de acompañar al señor David Williams a buscar al poeta. Al señor Owen Tidir Jones, quien le brindará al poeta un saludo en verso. A las niñas del grupo Blood Dye Quanwin, que ofrecerán la danza de las flores a cargo de las docentes Celeste Filipponi y Gabriel Pérez Domínguez. La mayoría de estas personas vendrán integrando la procesión del Círculo Bárdico. Destacamos que el sillón bárdico en esta ocasión ha sido donado por los integrantes del Círculo Bárdico de la zona cordillerana y es obra del diseñador y artesano Gali Iacopini, con la asistencia técnica de Emiliano Carrera y Fernando Chaparro. Y ya avanza la procesión del Círculo Bárdico, precedida por las niñas del grupo Blood Dye Quanwin. Antes de ser ocupado el sillón del Stedbot, se llevará a cabo la ceremonia de la espada. Ceremonia esta que viene de los días del medioevo y recrea la consigna del Círculo Bárdico, donde no se permitía el ingreso de hombres armados. Por lo tanto, la espada nunca se desenvaina en su totalidad, pues el espíritu del canto poético une los corazones de los pueblos en alegre armonía y en lenguaje de paz. Y por tres veces se pregunta la concurrencia, ¿hay paz? A lo que el público responde, paz. En la figura del poeta premiado se tributarán los honores a la poesía. Desde el presente ofrecido por la comisión organizadora de Stedbot, desde el canto al poeta con la participación del público, desde el saludo en verso, desde la danza de las flores que se rendirá a los pies con la frescura y el calor personificados en las pequeñas bailarinas. Nos permitimos pedirle al público que no salude al poeta a su paso, sino que le concedan llegar hasta el fondo de la sala, donde se podrá celebrar la feliz distinción.
Från dig, Gud, att jag är mest personal även efter evangeliet. Kinder har vår ceremoni en penotol, och ni äsjö kalkar bak i talitärnget att rivin sig ut i båten med arruipan en ma en arruin, en ceremoni, och en kövrani, en bauriaun, att det stedet var akad att vi sen kan bräcka. Tani isho talitärnget i Mrs. May Williams am ei holl waith yn ystod y blynyddoedd ers i'r Eisteddfod gael ei aisefydlu yn 1905. Newn ni cadw munud o dawelwch sgwylwch dda a chi sefyll. Diolch fawr iawn. Mae'n gallwch eistedd. Mae'n fraint i mi gael eich croesawu i brif seremoni o'r pnawn, sef dyfod y cadeirio. Ar ganiad yr idgorn, a wnaeth pawb yn ynneuad sefyll os gwelwch yn dda. I agor y dyfod, bydd William Gwindi yn ein harwain i gani gweddi'r orsedd. Newch chi i gyd-dyst sgwelwch yn dda. Noddwyr Cadair Eleni yw grŵp o orsedd y wladfa sy'n cynnwys 22 o aelodau ardal yr Andes, sef Trefydd Esgyl a Threfenu, sy'n wedi ymddiddori i creu cronfa pwrpasol a darachlysur. Yr ydym yn diolchgar iawn am gwaith Alwen Pennant bydd yn cydlynu y prosiect hwn. Crefftwr a llwyddodd greu y fersiwn modern y cadair sydd o'n blaen yw Gali Iacobini fel cynllunydd, a Marcelo Esteve a Mariano Thomas fel seiri coed yn ei siop La Mano bydd yn fynyddio i pren o'r goedwigo yr ardal menyddig. Enwau yr aelodau sydd wedi cyfrannu at y prosiect. Mererydd Gorsedd y Cwmwl, Esaia Brohedref, Gladys Nantafeddw, Dilys, Esther Bodeglir, Claire Vaughan, Mary Cwmhefryd, Maen Gwyn, Mary Brondeg, Alwen Pennant, G.
Gwalaer Paeth, Aira Arianin, Silvia Timelis, Maggie Orandes, Elinel Roswen, Elda Eirwen, Sara Troedr Orsedd, Rini Llainlas, Lisa Bro Hydref, Christine Abonfawr, Jessica Orcwm a Sera Cw. Diolch i nhw am eu cyfraniad. Nawr fe'n troi i ddarllen y berniadau. Gadar yr Eisteddfod 2017. Berniaid Cystadleuaeth a Gadar Eleni yw Tudur Dylan Jones, un o brif feirdd o Gymru cyfoes. A diolch yn fawr am eu sylwadau craff. Y destun Eleni oedd ffiniau. Dyma crynodeb ei farn am bob cystadleuwyr. Mae'r berniadau llawn ar gael oeddi wrth y bwylgor gwaith yr Eisteddfod. Berniadaeth. Derbyniwyd 6 gerdd ar gyfer y gystadleuaeth eleni. Dolen, sydd yn mynd â ni i fydd crefydd. Mae cynllun y gerdd yn effeithiol gan ei fod yn dechrau yn gweld ddinodau dyn yng nghanol y greadigaeth fawr. Ond erbyn y diwedd, mae'n cynnig rhyw fath o eglurhad i ystyr ei boddoliaeth ni ar y ddaear. Awel, sydd yn mynd â ni i fyd tywyll droseddau yn yr ariannid. Mae gan y bardd hwn yr adnodau i chwilio am ffordd fwy tylenegol i gyrraedd ar yr un nod, ac rwy'n sicr fod yma lais addawol a chryf. Heddwch, mae ei atgoffa o hanes Heddwyn yn cael ei ladd yn Fflandrys union ganrif yn ôl. Dyma gerdd bwerus sy'n ei atgoffa ein bod ni yn parhau i bedleda'r rhyfel dro ar os dro ar ôl dro. Cynnan, dwy gerdd sydd yma ar ddwy yn dra gwahanol i'w gilydd. Crefder y gerdd gyntaf yw'r cynildeb hyfryd sydd ynddi trafod yr ail gerdd yn cyfleu perthynas agos a ddiffiant rhwng gytad a'r blentyn. Mae'r dwy gerdd yn gweithio yn llwyddiannus fel cyfanwaith. Oedygl Mix. Mae'n bardd sy'n ddangos ei fod yn meddu ar y ddawn i ystyried rai o gwestiynau dyfnaf bywyd. Dyma gerdd destunol sy'n llwyddo i awgrymu yn hydrach na ddweud. Y ffawn. Cyfais fy hyddo gan eiriad i'r bardd hwn. Mae'r gerdd yn cyfeirio at y ffiniau y mae bobl wedi ddewis eu codi i geisio cadw bobl draw. Mae yma gyfoeth o ymdroddion sy'n cael yn darllenydd ac mae bardd hwn yn gwybod yn union sydd wedi greu dylweddau ysgafn a chadarn ar un pryd. Mae gan y ffawn dawn diamheuol i drin geiriau ac yma safon uchel iawn i'r gerdd hon. Mae hon yn gystadleuaeth o safon uchel ond mae un yn codi i dir uwch, ac wedi llunio gerdd am hyd oedd hi o'r darlleniad gyntaf. Mae'n bleser gyhoeddi bod y gaedar eleni i mynd yn eiddo i y ffawn. Iawn. Rwy'n siŵr ein bod ni gyd yn falch bod gyda ni bardd i'w gaderio yma heddiw. Felly, rwy'n gwahodd eu cyrchwyr i baratoi i ddewis i'r lwyfan. Ar alwad y ffanfer, rwy'n galw ar y ffawn, ac i y ffawn yn unig i sefyll. A wnaif y ffawn godi ar ei draed neu ar ei thraed, os gwelwch yn dda. Mae'n
A cam y tro olaf, os yw y ffawn yn bresennol yn y neuad, a wnaif ef neu hi sefyll, os gwelwch yn dda? Mae hi wedi dweud bod dim hi sydd wedi sgwynnu'r gerdd yma, ond hi sy'n cynrychioli ei ferch anwyl Sara Borda Gri. Galwaf y nawr i eirian cleddau i ddarllen y gerdd byddigol. Ffiniau. Ar y ffin croeso. All of the passports. O hen fynyddoedd Cymru dros foroedd Llydain pell. I gadw'n iaith i fyny a gwneithu'r cartref gwell. Pe bawn i'n eluned, pe bai'r tonnau wedi siglo'n rhyd, pe bai'r gwymion wedi plethu'n eiriau gyda halen y dyfnder myd. Byddai'r ser yn farwain i bob man yr af a'r garlam llongau beiddgar i wyllt walia yma thraw. Pe fawn i'n bryn a chan y glawn gogleisio'r llech i ddeffro bryon Gwynedd cym i ni fod yn ddeg. Pe bai'r nos yn drwch o wylliaid, pe y gennyf farch coch chwym i groesi'r paith a'i fithdurau llwm i glido y mylon dioliaeth drwm. Byddai'r ser yn dangos i mi'r llwybr lleithog i ddod adref. Ble bynnag y bo, yma neu draw. Pe bawn i'n irma
a chawn chwarae gyda'r geiriau mor hawdd ar gwynt yn y poplis, fel tannau ger y ffermdau. Pe bawn wedi creu cwlwm tin a glymau gwaliawen wrth wlad y glaniad, byddai'r ser yn ffurfio croes lle cyferfydd cyfandiroedd pont a gwldrem weithiau yma thraw, a thraw ac yma. Enw syml roddwyd i mi, enw arall i'n galw syth gan yr heddwas ar y ffin wrth gamu mewn i'r ymyrodraeth. Nid oes coron ar y masbort, nid oes ser ychwaith, ond yn dawnsio mewn cilch air ar fanner yr undeb, ymhell oddi wrthyf. Draw dros y môr, mae gwlad yr hael ariannaidd sydd ar y clawr, ond pan ddymunaf gallaf groesi ar gefn geiriau eluned, bryn ac irma, weithiau yma, tybed y draw. Bydd William Gwindi yn canu yr can y gadeirio gyda cyfeiliant Mac Patagonia. Hyn ffych yn prif ar arfyddigol hynd, sein yw chaien wy'r ped o ar y gwynt. Hwned yw brenin yn bairdd yr wyl i gyd, cenwch ar yd gorni bedwar y pan y byd. Hyn fych brif ar gwein o'i llafn y clir, loeddiodd ar eistedd y fod yn un fridd hydd. Ni na'i Gymro Eiliwnau'n boddhad, calon wrth calon yw cryn cor ymlad. Llygad golein i beinydd ar ei lwyd, diw a phob y daion i hedd o'n yr hwyl. Hyn ffych brif ar gwein o'i llafn y clydd, blaiddiodd ar eistedd fod yn un fridd hedd. Hyn ffych brif ar gwein o'i llafn y clydd, blaiddiodd ar eistedd y fod yn un fridd hedd. I ddilyn cyfarwyddwyr y brifardd eistedd fod y wlad fod yn ac 17 gan Owen Tudur. Un per hyn. Pan roeddwn ni yn blentyn, clywais troiais yn ôl lawer gwaith i weld o pa le roedd yr hael yn esgyn. Maes o law troiaeth pwngolwg eto, llen roedden nhw'n galw o dwmpas eiddyn. Ac mae roedd sinau yn ddo ymdrech a chariad o'n bellach, edrych rwydd pale mae'r hael yn machlid. Llon gyfarchiadau anwylfard am ennill heno y gadair, efo'r testyn ffinau. Bydd un o'r aelodau pwyllgor yr Eisteddfod yn hyrwyddedu ar brifardd wrth cynnig twsin o flodau.
Nawr bydd grŵp o blant o'r parti dawns Gwanwyn yn cynnig dawns y blodau. A dyna ni wedi cyrraedd diwedd y seremoni hon. Diolch i gyd am bod yn gynulleidfa mor rhadlon. Does dim ar ôl i mi wneud yn awr, ond gwahodd yr orsedd a phaw sydd ar y llwyfan sydd wedi cymryd rhan adael y llwyfan ar ôl i'r brifardd gadael y llwyfan.